신데렐라처럼 꼭 들어갔길래 내가 야! 어머 놀래. 자꾸 날 못해. 올라올 때 Every time when our videos come out on the internet, 댓글 중에 Please come to Malaysia라는 글을 정말 많이 봤어요. I saw a lot of comments saying, please come to Malaysia. Now we are really left with our last songs. 네, 저희가 앞으로 어떤 무대에서 어떤 노래를 부르더라도 From now on, anytime we sing any songs at any stage, 전 세계일지라도 even it's a call, 어제